Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqallahul azim. Hadirin wal hadirat, jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra asukkurukeng maraja lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mofa nawerengngi sunge malampe nennia tubu majjappa, natofada engka hadere ri laleng onrong nafuriona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi fakkuasiang engka rifukengka natarima lempu'i Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, saba'i mancaji asalamaketta ri lino nennia asalamaketta ri ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawat nennia passalama sukku lao ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining ata mateppe'na Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ternyata ro fale'na iyaro riasengnge hidayah masoli angke'na. Iyaro riasengnge hidayah pabberena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. De'na yamana tauwe tuwo ri lebo'na iye tanae yarengngi hidayah ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan engka tau, jamaah yang dirahmati Allah, tuwoi selleng, mate kapere. Dan ada orang yang beruntung, magi namaufe nasaba tuwo kapere, mate selleng. Sekarang yang mau kita cari, tuwo selleng, mate selleng. Dan inilah perlu kita jaga. Nasaba iyatu narekko jamaki siddi pakkosiang, mesti ada tantangannya, ada godaannya. Sarekko ammangngi aga-aga iya engka rijama, nakkelori bali marajata iyanaritu setangnge, de' natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko bale'na de' naberhasil, tidak berhasil menggoda kita, natarima pakkosiatta Puang Allah Ta'ala, naikia takkurangi angke'na. Nilainya berkurang. Inilah perlu kita jaga selalu. Farellu rijagai iye engkai aga-aga riyappunnangngi. Aga iyaro hidayah yang engka narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cara menjaganya adalah menjaga kualitas iman. Ijagai teppetta. Namaraga carana jagai teppetta, iyanaritu ijagai sempajatta. Saya ulangi lagi, maraga carana jagai teppetta, iyanaritu ijagai sempajatta. Narekko tuli massempajang mukki, maka itu tanda bukti ada iman dalam diri kita. Engka teppe ri laleng atitta, farellumi rijaga. Dalam suatu kisah, ini terjadi bukan pada umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nekia bisa saja terjadi pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko diro melo riala hikmana. Engka siddi panrita maraja di masa Bani Israel. Niga asenna Barsisa? Di masa itu termasuk ahli ibadah. Ibarat iko makkedaki di umma sellengnge, pabbere jama tedde. Tennia bawang bere jama najama, najagai sempajang sunna'na. Sholat sunnah rawatibnya jalan. Kemudian sholat tahajudnya jalan. Duhanya jalan, ibadah-ibadah sunnahnya yang lain semua jalan. Suatu ketika, setan datang menggodanya. Itu batena setangnge, Bapak Ibu, sesuai dengan kelasnya masing-masing. Lengngi setang igodai panritae, lengngi setang igodai ammengnge. Jadi engka to tingkatan-tingkatanna. Laing toi setang jae engka godai faccaramae. Beda semua. Jadi hadir ero setangnge, tentu de' nappadang alena makkeda, "Meloka mujiko, meloka godako." Nekia aga najama, lekko ro yolona panritae makkeda, "Meloka magguru." Ero nappadang kada, "Meloka magguru," naseng. Naseng ro panrita, "De' utarima murid pada iko. Saya tidak terima murid seperti engkau." Saba' pirasa'na ro panritae naseng, ai, melo ma nafaleng sale. Jadi engka memang nafirasa-firasa'na. Sudah ada hawa-hawanya. Nekia iya tauwe, de' jamaah yang dirahmati Allah. Tinggal di tempatnya ulama tadi itu. Aga najama, makkasiang esso wenni, de' nengka nasalai tudangenna selama tellungesso, tellumpenni, de' tofa nanre, de' tofa nainung. Begitu luar biasa ibadahnya. Sehingga makkeda ronna Basyira, "Aga rahasiana naseng iko makkasiang? Aga rahasiana iko makkasiang?" Mammula ro tama. "Aga rahasiana? Tellungesso ko wita tudang, de' nengkamu manre, de' nengkamu minung. Makkasiang mo matteru." Makkedai ronna setangnge, "Melo tongekko gaje missa rahasiana?" Naseng, "Iye." Di rahasiana naseng ro iya, wissengngi jana jama riasengnge dosa. Wissengngi rasakangngi makkeda maja ladde tu pole riaseng narekko jamaki dosa, iyanaro de' nawissengiko. Nasaba panrita ko mujaga alemu, de' muisseng riasengnge madosa, apa iya puraka madosa. Makkedai Basira, "Makkokoro pale?" Naseng, "Makkoro." Jadi ko melokko rasakai, melokka makkasiang lao ri Puang Allah Ta'ala pada-pada pakkasiang engke ujama, tahakko, de' mumanre, de' muinung, de' musalai tudangammu, makkasiang mo matteru. Adosa no jolo nappa toba. Iya. Adosa no jolo nappa toba. Gangkanna makkeda ronna setangnge, "Laono sappa dosa." Ketongeng tu yaseng tongeng, "Lo sappa dosa." Lo sappa dosa, gangkanna ri seddi warung, leppangngi koro. Mappikkiri, mappikkiri, makkeda dosa aga ro makanja ujama. Apa tentu kapang engka runtu makkeda mappikkiri, makkeda dosa aga ro makanja ujama di. Sila de' nawa-nawai. De' gaga wissengngi. Naita tauwe minung. Iyana kapang, apa malemma mokki toba, inung sikaca toba ni. Ya. Inung cedde toba ni. Gangkanna onna i tauwe, nalani ro sikaca nainungngi. Jadi meminum minuman keras tadi itu. Iyaro rencana awalna makkeda, melo i toba ko purani minung, supaya makanja matu pakkasianna. Tapi apa yang terjadi, nasaba elena tania metto farinung. Ya, tania farinung, nappi sikaca ninung teler. Di tengah kemabukan itu, jamaah yang dirahmati Allah, tergodalah dia sama yang punya warung. Taggode ko punnana warungnge. Akhirnya berzinalah dia dengan orang yang punya warung tadi. Setelah berzina, jamaah yang dirahmati Allah, nappani mumpu sesse kalena. Teddeni ro pangarunna. Teddeni pangarunna ro anu minuman keras. Nanawa-nawai makkeda, "Masirika ko naisseng manengngi tauwe. Masirika gangkanna nauno ro makkunraie." Dibunuhlah perempuan tadi itu. Gangkanna siagani ro dosana? Minungngi, mappangaddini, paunoni, telluni dosana. Gangkanna itikkengngi. Nasaba paunoi. Ya. Ditangkap. Kemudian diikat, jamaah yang dirahmati Allah, isioi limanna, isioi ajena, ipanrasa-rasa. Aga napole na setangnge makkeda, "Melokko ga salama? Ko melokko salama, engka siddi laleng ujellokekko." Makkedai onnaro Basyira, "Agaro carana supaya salama?" Naseng, "Sujukko ko iya, ubantuko. Sujukko ko iya, ubantuko." Makkedai ro na Basyira, "De ulle jama itu aga-aga nacacca Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala mi wedding yonroi suju. Tania bangsamu." Di tengah desakan, jamaah yang dirahmati Allah, irayu, irayu. Mapeddini narasakan, gangkanna terpengaruh. Makkeda taroni pale'na. Jadi akhirnya bersujud. Purana sujud, jamaah yang dirahmati Allah, yang namanya takdir tidak ada yang tahu. Resengngi umuru, de gaga misseng. Purana sujud de nasempa mate. Purana sujud de nasempa toba, mate. Jadi ini salah satu kisah yang su'ul khotimah. Narekko riti perjalananna, egana pakkosiang najama. Banyak sekali ibadah yang dikerjakan, tapi tergodai. Gangkanna su'ul khotimah. Jamai dosa ri cappa tuona, de'na nasempa toba. Makanya, mancaji pasetto iye. Narekko engka dosa ijama, de nawedding ipamatu-matu, makkeda cinampe'pi. Ko jamani dosa, harus segera. De nawedding tunda-tunda, nasaba de gaga misseng. Termasuk ini taparajangka dampeng, tidak ada jaminan bagi kita yang hadir di masjid ini, makkeda irapi mopi matu issa. De'gaga jaminan maka irapi mopa subuh. Tidak ada yang menjamin. Nasaba iye mancajiwi rahasiana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, ketika kita bermaksiat, segeralah bertobat. Aja kammanaha, iyanaro aga-aga paccappureng ijama. Begitu pula ketika kita beribadah, makkosiangngi lao ri Puang Allah Ta'ala, ipakanjaki sikanja-kanjana. Nasaba magi, aja kammanaha, iyanaro pakkosiatta kaminang paccappureng. Makanya dalam riwayat disampaikan, yang paling baik kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyaro paling macca, iyanaritu aktsaru min zikril maut, yang paling banyak mengingat mati. Nasa Nabitta to kaminang macca iyatu, iyanaritu to kaminang maega maringngerang lao ri amatengengnge. Nasaba iyana faringngerangnge matti lawaiki pole ri adorakangnge. Iyana matti faringngerang nassabari samanga'ki jamai parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi narekko mammulani engka tanra-tanranna, ya, sudah ada tanda-tanda yang dikirim oleh malaikat Mungkar Nakir, ya harus selalu siap. Ya, umurutta naliwani 70, megani tu bonusna, Pak. Nabitta narampe makkeda, "Umuru ummati baina sittin wa sab'in." Iyaro umuru'na na umma'na Nabitta nasarro 60-na, antara 60-na sibawa 70, antara 60 dengan 70. Narekko engka tau liwenggi 70-e, biasanna mammulani naeddu, mammulani nala tassiddi-siddi pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan diambil satu persatu itu. Riolo sukku warnana wiluatta bolong. Makkukkuangnge puteni. Riolo makanja pakkitae. Makkukkuangnge makkacamata pi najaji. Riolo wedding mani yanre agagae. Malessi mopa isitta, mawatang mopa isitta. Makkukkuangnge de'na yulle manre sembarangan agaga. Allah sudah ambil satu persatu nikmatnya. Agar manusia sadar makkeda, agaga iye melo iyangoloi, pede macawe'ni, agaga iye yabbokori, pede mabelani. Ya, iyaro meloe ilau macawe'ni, agaga isalaiye mabelani. Selalu dekat. Sampai dua mitu sebenarnya agaga melo ritajeng. Ri atuo-tuongetta e agero, nomoro siddi wettu sempajang, nomoro dua amatengengnge. Jadi ko puraki massempajang subuh, tajengngi loroe. Puraki massempajang loro, itajengngi assara, puraki massempajang assara, itajeng mangaribi, iyaro itajeng. Jadi ternyata ri pallawangenna, iyaro pallawangenna subuh sibawa loroe. Maja tu makkeda penting tidak penting. Ya, penting tidak penting. Nasaba memang wettu sempajang itajeng. Sehingga ketika waktu sholat masuk, tame wettu sempajangnge, tentu iprioritaskan itu. Isalai jama-jamangnge, mabbalu isalai balu-balutta. Mattengngangngi maggalung, isalai galungnge, mattengngangngi maddare, isalai dare'e. Makkantoroki, istirahatki, massempajang. Magi? Iya mettoro itajeng. Tapi narekko tania wettu sempajang itajeng, taparajangekka dampeng. Biasa masessa pappaneddingnge, kadangkala bahkan mompo werekkada na sitinaja makkeda, "Loro si, assara si." Magi? Magi namompo werekkada mappakkoro, nasaba tania mettoro itajeng na ero engka pole. Melo mopi majjama, melo mopi lellung lino na engka pole. Jadi nomoro siddi tajeng, iyanaritu wettu sempajangnge. "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." Na deje gaga tujuatta nafancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri bo, tania siddimi bawa tujuatta agero massompa lao ri alena. Tidak ada yang lain. Bahkan bennengnge de'na sanggukki massompa. Pura de'to pura majjanci ri yolona Puang Allah Ta'ala ri wettutta ri tanae makkada, "Alastu bi rabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Bennengnge de'to pura majjanci ri yolona Puang Allah Ta'ala wettutta ri tanae makkada, "Musabbi moga?" Makkada, "Iya, Puangmu." Aga namappebalaki makkada, "Qalu bala syahidna." Pada massabbiki makkada, "Idi natu Puang." De'gaga wedding risompa deng idi. Jadi ko engka tau mate, anana mofi, iyarega to makkada anak lolo, de'pa nasempa terri, de'pa nasempa mita tajang, jamaah yang dirahmati Allah, magi? De' mettona fura majjanci ri yolona Puang Allah Ta'ala. Ketika ditanya makkada, "Sanggup moko massompa?" De' nasanggup, tidak sanggup berjanji. Makanya meninggal belum sempat hidup di dunia. Jadi de' nangka natuo ri lebo'na tana. Idi mana pura mana kita majjanci ri yolona Puang Allah Ta'ala. Kita semua ini pernah berjanji di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ko puraki majjanci na de' ripasilennerengngi, puraki majjanci melo sompai Puang Allah Ta'ala de' risompa, berarti inilah namanya ingkar janji. Yassakkari agageng pura janji. Makanya ibadah itulah yang menjadi pakaian keselamatan kita, pakaian asalamaketta. Ye pasennangi pappanedditta, pakkasiangi, yang menjadikan hidup bahagia adalah ibadah. Yang menjadikan hidup bahagia adalah sholat. Tidak mungkin orang itu bisa bahagia ketika jauh dengan Allah. De'na mungkin matenna pappaneddinna seddi rupa tau narekko mabelai pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya lima kali dalam sehari kita diingatkan. Makkeda, loni mai mancaji tau bahagia, marilah menjadi orang bahagia, meki mancaji tau maupe. Lima kali sehari dipanggil, "Hayya 'alal falah." Itulah panggilannya. "Hayya 'alal falah." Akkalima lalenna sesso siwennie riolli. Makkeda, "Meno mancaji tau maupe, marilah menjadi orang bahagia, mari menjadi orang beruntung." Nekia napasangi to panritata, perhatikangi sebelum hayya 'alal falah engka tu riaseng hayya 'alas shalah. Jadi yolona hayya 'alal falah, makkeda pabbangnge, hayya 'alas shalah. Jaji narekko meloki maufe ri lino, maufe ri ahera, bahagia di dunia, bahagia di akhirat, makkeda to panritata, hayya 'alas shalah, berarti paggoncinna sempajangnge, pakanjaki sempajatta. Ketika sholat kita bagus, makanjai sempajatta, maka inilah yang menjadikan kita bahagia. Iyana nassabareng mancajiki tau maufe ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Dan inilah orang yang akan dipanggil, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Iyana matu riollie lao ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Tamano ri laleng surugaku. Masuklah ke dalam surgaku." Makanya banyak sebenarnya riwayat disampaikan. As-salatu miftahul khair, as-salatu miftahul jannah. Hadis-hadis yang sering kita dengar, makkeda ero sempajangnge paggoncinna decengnge, ero sempajangnge paggoncinna suruga. Iko meloki tama suruga, mesti engka paggoncinna, agaro paggoncinna, iyanaritu sempajangnge. Narekko meloki mancaji to makanja, berarti ipakanjaki sempajangnge, as-salatu miftahul khair. Aja na makkeda, "Makanja, Pak. Paja, Pak, jama dosa, paja, Pak, pabballeang. Paja, Pak, mappakkui nappaka massempajang." Aja na makkeda, "Paja, paja, Pak." Atau bahkan kita makkeda, "Depa ji wassempajang, Ustaz." Maka magi depa tassempajang? Naseng depi gaga mettoe. Depi gaga mettoe. Aja na tatajeng ro makkeda dega, engka fi metta, engka fi mettoe, assempajanni. Mammagi-magi matu iyatu massempajangngi, ero sempajangnge matu nasabari mancaji to makanjaki, mancaji to madecengngi. Makanya, de nawedding ripadangi tauwe makkeda, "De je gaga guna-gunamu ko massempajang, massempajang bawammo, nasaba biasa mokko jama dosa, massempajang bawammo ji iko mabbalu ko maciko-cikoangi tauwe. Makkantoroko, mappinjar mo bawa na medde. Loko sikolae, lengi mucata, le muhadiriki. Maggalukko mupesa pi taunna bali galummu. Podomu je massempajang, degaga guna-gunana. Tidak boleh. Degaga hubunganna iye. Nasaba magi, iyaro sempajangnge memang kewajibatta. Setidaknya jamaah dirahmati Allah, sijajana sipa'na seddi rupa tau. Muni maga jana seddi rupa tau, narekko massempajangngi, istirahat i jame dosa. Tegere, ko to pabbelleang, massempajangngi, paji tu mabbelle, pa massempajangngi jolo. Ko paboto, massempajangngi, mesti degaga paboto massempajang to. Yarega boto mattengngangngi massempajang boto. Degaga tau mattengngangngi massempajang na minum minuman keras, degaga. Degaga tau mattengngangngi massempajang na mangoba. Jadi inilah salah satu hikmahnya makkeda massempajangngi. Semoga dengan itu Allah ridho dengan apa yang kita kerjakan. Nasabari to mancaji to makanja. Kemudian yang kedua, aga ritajeng, iyanaritu amatengengnge. Jadi ko tuoki ri ele'e, tajeng aleta mate, ko tangassoi tuoki, tangassoi tajeng aleta mate arawengnge, tuoki arawengnge tajeng aleta ri wennie. Ini harus selalu kita bangun. Kesadaran inilah harus selalu kita bangun. Maka kembali di awal tadi saya sampaikan makkeda, ijagai hidayana Puang Allah Ta'ala, ijagai teppe'ta, aga pajjagana, iyanaritu ijama pakkasiangnge wabil khusus yang namanya sholat. Apalagi jamaah dirahmati Allah, makkokkongnge tanggal 5 Sya'ban. Ya, sudah tanggal 5 bulan Sya'ban, berarti 25 essona natama uleng Ramalang. Narekko 30 tanggala'e uleng Sya'ban, ya, 25. Iro le uleng Sya'ban, dalam satu hadis dari salah satu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang namanya Usama. Engka nengka tu natanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Lam araka," de nengka muwita, e surona Allah Ta'ala, "tasumu syahra minasy syuhuri ma tasumu fi Sya'ban." Samanna de nengka muwita mappuasa pada-pada batemu mappuasa lalenna uleng Sya'ban. Artinya apa? Banyak puasanya Nabi di bulan Sya'ban. Mega. Jadi 12 uleng, yarega to makkeda uleng-uleng sebelumna mappamula ri Muharram, lettu Rajab, uleng riolo. De'na gaga kala ege puasa sunnahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri lalenna uleng Sya'ban. Banyak sekali. Magi, wettunna ritanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mappebali Nabitta ri makkedanna, iyaro ri wettue, iyari ulengnge, jadi maksudnya bulan Sya'ban. Dua aga-aga passabarenna. Nomoro siddi, iyaro rupa tau ilalenna uleng Sya'ban, yaghfulun nas. Biasanna lalai, takkalupa. Nasaba magi, diapit oleh dua bulan mulia. Agero, baina Rajabin wa Ramadana. Di antara bulan Rajab dengan bulan Ramadan. Sehingga mega tau makuranni pakkasianna, madodoni pakkasianna ilalenna uleng Sya'ban. Orang lalai di situ. Yang kedua, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa huwa syahrun turfa'u fihil a'mal." Ri lalenna uleng Sya'ban, koniro monro riakka amala'e. Yarega mallaporo'i malaika'e lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tassisa sitaung. Kegana wettu ri lalenna uleng Sya'ban. Mallaporo malaika'e, nalaporo catatan amala'ta. Akkadua siminggu, Senin Kamisi. Akkadua sesso, subue na assarae. Sisa sitaung nalaporo malaika'e. Kegana ri wettu, iyanaritu ri lalenna uleng Sya'ban. Sehingga kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa uhibbu ayyurfa amali wa ana shaimun." Upojiwi narekko nalaporo'i malaika'e, malaikat melapor catatan amal saya dan saya dalam keadaan berpuasa. Napoji Nabitta, ternyata narekko ilaporo'i amala'na ri gongkana mappuasai, itoda tu nampai de nangka nalle'i Nabitta puasa Kamisi'e. Kenapa juga di situ dilapor catatan amal kita? Jadi ku makkutanaki, ilaleng uleng Sya'ban, agaro makanja ri jama-jama mega appalanna. Apa amalan yang bagus kita kerjakan di bulan Sya'ban? Salah satu di antaranya adalah memperbanyak berpuasa sunnah. Eko toni mancaji aggura ri seseta, papparengngerang ri seseta, aja kammaha engka mopa keluargata atau idi hanakenna, de'pa naleppe inre puasata, kesempatan toni ri lalenna uleng Sya'ban, waja iyaro. Taparessai beneta, idi lakkai. Idi bene taparessa lakketta. Tapi iyaro paling macapa, Pak, di, yang paling, apa nama, iyaro paling macapa makkunrai. Kadangkala melo fittama ramalang nappa nawaja inre puasana. Cedde'pi wettue. Engka mo wettue. 10 mani 5 wettue, 20 mani 5 wettue. Aja kama makkeda matupi siminggu hi melo tama ramalang, iya aja de wedding. Narekko engka kewajibatta, engka mua kesempatan, masagena wattutta, amatiki nenni riwaja, maka itu dosa. Jadi ko engka tau, masagena ma wattunna untuk waja inre puasana, na de nawaja inre puasana, namatewi sebelum nawaja inre puasana, maka itu bagian daripada dosa. Dosa iro agagae. Sehingga taparjangka dampa Bapak Ibu ini. Mari kita periksa diri kita, diperiksa keluargata, aja kamma naha engka mofa inre puasana ri lalenna, inre puasana tonriolo, de'pa nawaja kesempatan makkokkoe. Kemudian yang kedua, agaro makanja rijama ri lalenna uleng Sya'ban. Dalam kitab yang ditulis Anre Gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, iyanaritu salawat. Makanya hadis yang masyhur itu, makkedaro hadis e, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Iyaro Rajjae ulenna Puang Allah Ta'ala. Iyaro Sa'bangnge ulekku, Ramalangnge ulenna ummakku. Natafsiri panritata makkadang, uleng riolo, pakkosia kaminang makanja rijama, iyanaritu istighfar. Beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba magi Allah itu sangat mudah memaafkan. Iyaro makkada naobbralli addampenna Puang Allah Ta'ala lalenna uleng Rajab. Kemudian di bulan Sya'ban, nasaba makkeda Nabitta ulekku, sehingga amalan yang paling bagus juga dikerjakan di bulan ini adalah memperbanyak salawat kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipamege massalawa Nabitta. Kemudian makkedai Nabitta, iyaro ramalangnge ulenna ummakku. Natafsiri tu panritata makkeda, sikanja-kanja'na narekko engka aga-aga melo tajama ri lalenna uleng ramalang, iyanaritu pamaigai mabbaca akorangnge. Perbanyak membaca Al-Quran, nasaba magi makkedai Nabitta, "Wa Ramadana syahru ummati," iyatu ramalangnge ulenna ummakku, jamaah yang dirahmati Allah. Jadi sebenarna de'gaga pakkuasiang khusus. Ya, de'gaga pakkuasiang khusus. Ulama kita berpendapat tidak ada ibadah khusus. Nekia sininna pakkuasiang rijamai ri uleng Sa'ban, maka Allah akan lipat gandakan pahalanya. Ya. Allah akan beri pahala lebih kalau kita kerjakan sebagaimana namanya Sya'ban, yatasya'abu fi al-khair. Yasengnge uleng Sa'ban yatasya'abu fihi al-khair. Kebaikan yang bercabang. Siddi aga-aga rijama, wedding dua appalanna, wedding tellu appalanna, bahkan bisa lebih banyak pahalanya. Nasaba magi jamaah yang dirahmati Allah, memang ro pakkuasiang angke'na taggattungi ri dua aga-aga. Ya. Nilai ibadah itu dipengaruhi oleh dua hal. Dua aga-aga pengaruhi angke'na itu pakkuasiangnge. Nomoro siddi wettunna, nomoro dua onroanna. Iya. Massidekkeki esso Jumat, de tu napada appalanna esso laingnge? De napada. Kenapa? Waktunya beda. Nah, termasuk narekko tame uleng Sa'ban, najamaki pakkuasiang, de to tu napada appalanna ri uleng-uleng laingnge. Kenapa? Waktunya yang membedakan. Berzikir di waktu subuh, motoki ri tengnga bennie. Mello dua lao ri Puang Allah Ta'ala, makkuasai lao ri Puang Allah Ta'ala, de tu napada appalanna narekko tangasso rijamai. De napada. Kenapa? Waktunya yang membedakan. Termasuk onroanna. Mabbere jamaki okko bolata, pahalanya 27 derajat juga. Tapi lebih mega appalanna narekko rijama okko masiji'e. Kenapa? Mulai langkah kaki dihitung, akka-akka ajeta, bilang mana. Jadi nilainya lebih tinggi kalau dikerjakan di masjid. Aga pasilaingengngi onroanna. Dan juga jamaah dirahmati Allah, narekko engka tau massempajang okko Mekkah, sisemmi tau ekkoro, satu kali orang berjamaah di Masjidil Haram, 100.000 kali kita di sini, nappi pada appalanna, de naweddikki mapprotes. Tidak bisa kita ganggu gugat, nasaba magi onroanna memang ipakalebbi ke Puang Allah Ta'ala. Berjamaah, massempajangngi okko Masjid Nabawi, lebih banyak pahalanya dibandingkan dikerjakan di masjid kita ini. Termasuk juga di Masjidil Aqsa, lebih megi appalanna. De naweddikki mapprotes, makkeda magi. Memang sudah ketentuan, makkeda iyaro onroangnge, onroang ipakalebbi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ibadah yang kita kerjakan di tempat itu Allah juga akan lipat gandakan. Jadi upakkasekeki jamaah yang dirahmati Allah, narekko sicocokmi wettunna, sicocokmi onroanna, tajamai ro pakkuasiangnge, maka Allah akan lipat gandakan pahalanya. Termasuk bulan ini, di bulan Sya'ban, sicocoki wettunna makkuasiangngi. Sicocok ladde wettunna makkuasiangngi. Maka jangan pernah menunda-nunda untuk melaksanakan kebaikan, jamaah yang dirahmati Allah, nasaba iyaro yasengnge kesempatan tassisemmi pole. Saya ulangi lagi ini sebagai penutup, makkeda, iyaro riasengnge kesempatan tassisemmi pole. Farellu iro iyanu, ifarengngerangi aleta makkeda sisemmi tauwe tuo, sisettomi tauwe mate. Iya. Iyaro taparengngerang matteru aleta makkeda, sisemmi tauwe tuo, sisettomi mate. Narekko tuoki, pakei makkuasiang ri Puang Allah Ta'ala, mateki, aja laloi mate, nasaba madorakaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jagalah ini, jagalah iman kita. Bagaimana cara menjaganya? Dengan selalu menjaga sholat lima waktu kita. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan, jamaah dirahmati Allah. Mammagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala najagaki pole ri adorakangengnge, malomo rijala ijama anna perentangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf atas segala kehilapan dan kekeliruan. Akhirul kalam, wabillahi taufiq was sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.